Hocam sevdiklerinizi şımartın. Bazen bu parayla olur. Bazen sarılarak olur. Bazen en zor zamanınızda ona zaman ayırarak olur, her şeyi bırakarak. Ben çocuğumla buluştuğumda hep telefonu kapattım. Bazen açık kalır, birisi arar, ben şu anda oğlumla beraberim. Önemli değilse sonra konuşabiliriz diye kapattım. O çocuk onu gördü yani. Çünkü ona ben değer veriyorum abi. Onunla olmaya değer veriyorum. Bu benim için çok önemli bir şey. Aynı zamanda arkadaşlarıma da değer veriyorum. Dostlarıma da değer veriyorum. Değer ve sevgi aynı kelimeler benim için. Değer veriyorsanız seversiniz. Ama seviyorsanız değer vermeyebilirsiniz. Yani değer bence en önemli kavramlardan bir tanesi yani. Kendinize değer verirseniz sevmeye başlarsınız. Ama çoğu insan ki ben kendimi seviyorum ama hiç değer vermezler. Niye? Hep acı yaşatırlar kendilerine. Problem yaşatırlar, sıkıntı yaşatırlar yani. Kendini seven bir insan kendini acıtmaz. O yüzden kendinize değer verin.